Ketu bai, polisnan ta buskando e vehíkulo SUV di marka Changan numera B 2790. E vehíkulo aki ayera mèrdia a keda òrtá for di kaya Gobernador Debrot. Ta trata kinan di un vehíkulo di un kompania di hür outo. Mientrastanto ku polis ta pidi kualkier persona ku por mira òf sa unda e vehíkulo aki ta pa tuma kontakto mesora ku e number 911 òf e number 786 6662. Lo tin un rekompensa pa esun ku duna e tip di oro. Pasando pa otro informe, awe meinta, sentral di polis a keda notifiká ku un persona mester a bira malu na laman na Playa Frans. Mesora a starta un operashon grandi dirigiendo tantu patruya polisial, ambulans i tambe personal di brandweer pa Playa Frans. Na yegada di outoridatnan na e sitio a bin topa ku un hòmber ku mester a bira malu den laman. Mesora a kuminsá ku e trámitenan pa saka e hòmber aki for di den laman. E personal di ambulans a hasi kontrolnan nesesario na e sitio ya ku por a tuma nota ku e hòmber aki tabata tin vários kòrtá i raspá na su kurpa. Despues di duna e víktima e promé asistensia, a transport'é pa poliklínika pa tratamentu médiko avansá. Kontinuando ku otro informe, tabata ta alrededor di kuartu pasá di djesun di awe meinta ku sentral di polis a keda notifiká di un aksidente ku a tuma lugá riba e krusada di Kaya Pos di Amor, Kaya Flamingo, Kaya Kanari. Kiko ta e kousa di e aksidente aki eksakto no ta konosí, pero Aparentemente falta di preferencia tabata causa di e accidente aki ya cu un di e vehiculonan a subi e cruzada sin duna preferencia na e otro vehiculo cu tabata acercando cu consecuencia cu e choke tabata ta inevitabel. Es choke E choke a laga un saldo di dos persona levemente herida, di cual un señora di edad cu tabata chofer di e Kia Picanto a keda ku hopi spantu, miéntras ku e shofer di e pikòp, kual ta un hòmber turista, tambe resultá levemente heridá. E personal di ambulans ku a presentá na e sitio a atendé ku e dama víktima na e sitio mes, miéntras ku e otro víktima, e hòmber turista, a keda transportá ku ambulans pa poliklínika pa tratamentu médiko avansá, pero su situashon ta stabil. Laga nos ban ku koutela i poko poko den nos tráfiko den e fin di siman aki. Ami ta Giancarlo Maduro pa Dutch Caribbean TV, e kanal pa Karibe Hulandes.